Ces mi ngeni yn Cwm Gwaun, ar ochre Cwm Gwaun, yn plwyf Llanachar, ond ar lethre'r cwm, a wedi bod na rhan fwyaf yn fywyd I heblaw am sut wedi bod dramor I weitho, neu lan yn Llundain I weitho, a nawr dwi mas y Sbaen yn byw. Odyn, mae'n deulu, yn teulu ochr yn fam, wedi dod o'r cwm eriod, a teulu'n had o Brydell a Pen y Bryn, sydd ddim yn bell iawn, gwrddon nhw trwy'r YFC, Eglwswrw Abergwaun, a fi oedd y result o hynny. Dwi'n clywed, wrth gyfweld y bobl, dwi'n sylweddoli, faint o bobl sydd wedi cwrdd trwy'r YFC? YFC. Y dating agency mwyaf galledyn I feddwl am. Ges mi blentyndod hyfryd yng nghanol yn anifeiliaid I ar ffarm mas, wen i'n byw a bod mas, casau bod yn tŷ, yn welis bach coch a tartan sgurt, a ddim lot arall. Mas gyda weasyn, dy fe 2 fuwch, wy'n swci, cwn, cathod. So, awyr cyfan yn dilyn fi bob man. Wyn I wrth fy modd master anifeiliaid. Dwi'n cofio amser yn 7 mlwydd wed, wy'n drad I mistyn pedals pwrni'r tractor, hen, beth oedd I pwrni, Ford and Major. A wedyn, amser mas yr Cwm Gwaun mas yn y parc, neu Cwm Llafur, fi wedyn nhw'n gorfod dreifio'r tractor yn y parc, achos mae pob un arall yn fisi yn tywlu bales lan, a neu gwbl ar gewn trailer yn rhoi'r bales, dacor bales lan. So, fi oedd ar y tractor a gorfod breco wedyn bob tro yn dod I fel peili ni roed amser iddyn nhw I dwli'r bales lan. So, when i'n dysgus I dreifio'r tractor amser when i'n ifanc, wel, mor gynted when drad i'n gwrdd â pedals. When i'n ffeili iste a gwasgu'r pedals achos when goesi'r iddyr. So, wedyn nhw'n gorfod sefyll wedyn ar y brecs wedyn ar clwts rhywun pryd a dala ôl bydag ar y steering wheel. A just rhaid o driwch byth when i'n globen y roces pwrni fyd. So wedi gyda bwysau tu ôl y pedals. Mae'r pedals tractors yr un ffasiwn yma. Mae eisiau nerth I wasgu nhw, ti'n modd? Waniaeth y pethau high-tech mae nawr, ti'n modd, lle mae popeth yn gwneud pethau'n rwyddach I bob un. So, nawr, dwi'n cofio sefyll a dala sound wedyn ar y steering wheel wedyn, a ti fod jwmpo lan a lawr ar y brecs ar fwy stopo, ti'n modd, pob un gweud, wow, a wedi stopo ar ei dop wedyn ar pob un ar top y trailer, ti'n modd, ar ben yr bales gwair, a os wna'n breco'n dop wedyn, o leffer mae pob un yn gwbo off, ti'n modd. So, yna beth wedi trymad wedyn, nes wna'n danso. So, gofio beth, amser when i'n 15, dadi'n pwrni David Brown 1490 tractor, brand new, powered steering, a hwnna'n lando ar y clos ar gewn lori. A fi oedd yr un gynta I ddreifo ddi. A mae'r gynted landodd i'r clos, ath yr L-plates lan arni, a o'n i'n mynd yn bobman yn y tractor newi ma sbon, wedi'n lyflu. A dysgus I dreifo wedyn yn y pick-up Toyota Hilux, un o'r regau cynta oedd yn yr ardal, nawr maen nhw'n 2 penny, ond oedd Toyota Hilux yn beth car, trwc modern iawn yr clos pwrni. So dysgus I dreifon hwnna. So, a dechrau mynd lan trwy perci wedyn, a dadi'n hala fi referso nôl trwy'r ogle, ar ôl seilage, torri seilage, a'r hadau bach yr ogle, hadle, ddim ogle, hadle, lle mae'r porfa'n ail difu, a ti'n lle referso nôl a gweld y farcs le o ti wedi bod, yn siwt ddysgus I referso. So hyd heddi dwi'n referso well na beth dwi'n dreifo. Ni gyd yn mynd yn yr haf, wel, amser dipo, amser cneifo, defyd, amser gwair, amser llafur, we pob un yn mynd I helpu gili. Sport rhyfedda, amser cneifo, chwarae dwli, a fi yw'r jobin amser ni'n fach wedyn, wedyn ni'n cael paint yn pail, a wedyn fel paint gresh, wedyn fel grease paint actorion, ti'n bod? A gresh wedyn, a fi wedyn o'r pren wedyn, ni'n gorfod marco
fel wy'r David yn mynd trwy res neu rwy'n neu beth bynnag, cael dos neu beth bynnag. So, nes o'n i'n cyfer yn y bloody gresh ma, oedd e'n, ti'n bod, ond gwmynt o sport, ti'n bod, homebrew pwr ni. O'n i'n maxi rombout blynydde nôl. So wrth gwrs, unwaith o'r gwaith ydi benni, ti'n bod, pob un ar y homebrew a bita mas, ti'n bod, bita a cael, ti'n bod, sandwiches a te a bopeth mas ar y mini. Joio. A llosgi, o'n i ddim yn cael bod off ysgol yn aml iawn, o'n i'n cael bod off amser cneifo, amser dipo, a obviously amser eira. So oedd cael bod off wedyn, a o'n i'n fynd i chan cwcan, mas yn rhyw vest, top dene, lan ar y mini, diwrnod tanbaidd, gwynt, teimlo'n digon cool, wel, o'n i fel lobster wedyn. Llosgi'n ilw. Mawredd o'n i sal a oriau mas na, o doriad gwawr nes machlid hoel, mas yn whare mas y dŵr, yw e pistill ar y glos, whare yn y dŵr. Cofio fi yn whare yn casglu malwod, wedi gweld rhyw erthigl yn yr Western Mail, fod prinder molwad mas yn Ffrainc, a tyfod y Ffrancwyr yn talu prisiau mawr am yr molwad yma. A dwi'n cofio'n whare fyne, a we cwarter erw ardd ni, just ardd lysiau, cwarter erw. Halon nhw, blincyn oriau yn illtwy, yn pigo, ffindio molwad, a hwpon nhw wedyn, 2 jar sweets mawr glas ni. Nes nhw'n llawn molwad. A dyseidon ni wedyn, siwt dwi'n mynd i boston y bant. So dyseidon ni gadael nhw fynd. Wel, mawredd, gysyn ni grysfa. Mawredd, gysyn ni grysfa. O'n i'n meddwl, poddi nhw'n bisill. Ond wrth gwrs, maen nhw'n dod mas o'r dŵr. So, nathon ni ddim i niwedd. Wedd hi'n gymuned agos iawn, ond gyda dyfodiad y tractor a dyfodiad machinery, mae wedi mynd yn mwy ynysig a mwy unig. Achos nawr ble oedd eisiau 6 o fois i llwyth o trailer, 4 yn towli ar, 2 ar y llwyth. Nawr dwi'n cofio blynydde nôl amser bwrno dadi flat 8. A na beth we hwnna, we teclyn we mynd ar cewn y beler. A oedd e'n casglu 8 belyn, fel llusgo tu ôl y beler sort of thing. So oedd e'n mynd mewn lwmpyn o 8 belyn, a oedd e ietfach ma'n agor wedyn, a gadael y bels mewn un lwmpyn. Wel, o'r blaen, wy'r beler, belyn man hyn, belyn man co, belyn draw man co. Dim ond oedd e'n hollol waniaeth. Na ddyfodiad torri gwaith lawr, torri faint o bobl oedd eisiau lawr. Eb sôn am nawr yr front-end loaders ma sy'n lle grabo yn beth bynnag ti moyn. Maen nhw cifan yn nawr yn computerised a mae'r oes wedi newid.